Masuk ke sini sekarang, Gi. Nggak mau ah. Oh, katanya ada apa tadi? Nyet. Aduh, Nyet ada. monyet. Ada dia gorila di monyet di dalam. Nggak mau ah. Udah kamu masuk aja. Guanya amandel, atut. Atut, Atut. Atut. Bu Atut itu gubernur Banten. Ini cantik bego. Saya takut maksudnya. Ya udah deh. Maaf Tuan Raja. Ayah, ayah. Ya. Bagaimana laporan kalian? Makanya ayah, Lapor, lapor. Sekarang yang dipikirin adalah gimana memajukan ini istana kita, kerajaan kita. Aladin. Istana sudah saya bangun sampai ke bawah. Mall ada di bawah, plaza ada di bawah, square ada di bawah, tapi nggak ada pintunya semuanya. Itu namanya kuburan. Aladin gimana? Yang penting tuh kita perlu satu yang bisa menguasai kerajaan dan lain-lain, tetangga-tetangganya juga. Berarti? Aladin sudah masuk jebakan. Oh. Sudah mau masuk goa. Sebentar lagi. Sebentar lagi. Berarti aku akan jadi raja di seluruh dunia. Lah sih, kok gemanya coba tadi? Suaranya kok beda ya? Ayo ketawa. Bukan begitu. Sebentar lagi Ana akan jadi raja di dunia. Hihihi. Beda juga tapi beda. Takut mukanya, takut. Ini yang lainnya ketawanya duluan, kok dia malah belakangan. Tadi dia semuanya ketawa, dia diem. Sekarang semuanya diem, dia ketawa. Wah, tell me banget nih. Itu, Pak Raja, itu cewek bukannya tell me kok. Kenapa? Pulsanya habis. Ingat, ketawa itu adalah sehat. Satu hari tanpa ketawa itu adalah hari yang paling menyedihkan. Betul nggak? Hihihi. Ya, boleh lah, boleh lah. Gimana sayang putriku? Iya, pokoknya kita sekarang bagaimana cara menjebak Aladin. Kita tinggal tunggu aja beritanya. Iya, sayang putriku. Ini apa? Betul. Ini apa? Ikut-ikutan aja. Ini kan ayahku. Ah, ini juga bapakku. Bagaimana putri? Iya, Kita tunggu hasilnya. Tunggu hasilnya, tapi mungkin akan tambah waktu lagi. Jadi tambah dananya, tambah dana. Waduh, kalau tambah dana anggarannya sudah nggak ada lagi, sayang. Raja gitu loh. Raja, tapi raja bokek nih. Raja, itu loh, celengan yang ayam itu dipecahin aja. Kamu tahu isinya celengan ayam itu? Apa? Itu bukan uang, telur puyuh. Pak. Waduh, kayaknya ini semakin rumit ini kerajaan. Rupanya ini anak nakal sekali. Dia punya niat jahat. Aktor intelektualnya keluar-keluar semuanya. Sekarang apa yang dilakukan semua? Pasti ini putrinya mau ambil petromak. Hah? Yang disuruh Din Adin alias Aladin. Pasti disuruh itu mengambil karena di goa tidak mampu untuk masuk ke dalamnya. Kita akan lihat apa yang dilakukan sama putri raja. Kita kembali lagi kemana? Waduh, bibirnya merah banget ke pinggiran koreng. Sama kayak baju. Sama kayak baju lo. Teh. Iya. Teteh lagi bikin apa, Teh? Bikin payung. Bikin payung? Mana? Mau lihat? Aneh. Tahu nggak terbuat dari apa? Dari apa? Lidi. Dari lidi. Mau lihat? Mana? Lihat ya. Mana ya? Tuh. Keren kan? Hasil karya, hasil karya, hasil karya. Tar. Ini payung apaan ini? Hujan kagak, batu pada loncat. Yang penting hasil karya. Lu mana sapu buat apa coba? Teh, ini tahu nggak? Aduh, ribet banget. Ini sapu buatnya dari mana? Dari pohon apa? Di mana-mana semua tahu. Kelapa, Udin. Nah, sekarang saya tanya. Kelapa sama bola bunderan mana? Ya elah, ya bunderan bola. Salah, bunderan HI. Teh, Teteh, kapan nikahnya sama Aladin? Teteh mau nikah sama si Aladin. Aladin nggak pernah ngasih tahu sama Teteh. Wah, Teh, saya kasih tahu. Iya. Aladin sama saya apa bedanya? Ntar, Teteh lihat. Teh, jangan kayak gitu. Kayak tukang foto box. Ngomong-ngomong soal foto box nih, emang lu tahu apa arti foto box? Ye, foto box nggak tahu. Foto box abis cerita, abis dipoto ditabok. Teteh, Iya. mendingan Teteh jangan jadi tukang foto box. Nah. Jadi foto pret. Apa lagi tuh? Abis foto dijepret. Ah, Parah. Tolong garukin, garukin. Aduh, gatel ya. Iya. Din. Udin. Siapa, Din? Cais, Apa tuh Cais? calon istri gue. Din. Cagi dong, cagi. Apa cagi? Calon istri bagi-bagi. Ah. Kalau gitu mah namanya cade. Apa tuh cade? Capek deh, bagi-bagi. Kenapa buat gue juga? Udah 3 tahun nggak pulang. Puasa, lebaran nggak pulang-pulang. Bang Toyib kali. Bang Toyib. Bawa tikus curut 2. Aja kita Ya dikatain tikus curut. Mau tahu ya? Kita berdua ini calon istrinya Aladin. Iya, gitu loh. Kita ini yang nanti akan menjadi ibu-ibu Aladin. Oh. Dua-duanya gitu? Iya. Yes, yes, yes. Puas. Gua nggak PW nih, nggak PW, nggak PW. Gua posisi. Iya, pingsan di tempat. Calon istrinya. Iya. Ah, ikutan pingsan. Ah. Pemirsa, sepertinya Aladin tidak tahu kalau ternyata 2 gadis penyamun itu jahat atas suruhan dari raja yang punya anak itu. Tapi ini usul anaknya sendiri yang licik, yang iri, yang tidak suka kalau Aladin kemana-mana. Akhirnya si Aladin disuruhlah berjalan, dihasut-hasut oleh 2 gadis-gadis itu. Pegal. Dan katanya mereka mau menjadi istri sekaligus 2. Waduh, kalau Aladin punya 2 istri, apakah itu poligami atau bukan? Tergantung pemirsa. Saya ndak mau komentar. Langsung saja kita kembali saja ke Aladin yang mau masuk ke dalam goa yang isinya ada ular-ular, cul-pacul, can-macan, nyet-monyet. Kita kembali saja ke Wah. Ini dia nih goanya nih Aladin. Nih, kamu masuk ke sini sekarang, Gi. Nggak mau ah. Oh, katanya ada apa tadi? Nyet. Aduh, ada. Nyet monyet. Ada dia gorila di monyet di dalam. Nggak mau ah. Udah kamu masuk aja. Guanya amandel, atut. Atut, atut. Atut. Gua Atut itu gubernur Banten. Ini cantik bego. Saya takut maksudnya. Ya udah deh. Aladin, dalam peraturannya kamu harus masuk sendirian. Tidak boleh ada yang nemenin. Wah. Buset Ngerian dah. gua di sini sama lu di dalam. Ya udah, Tapi dia kasih modal dong. Orang kalau dagang juga modal, kasih modal saya masuk ke dalam. Ya udah Apa nih, kek? nih. Saya kasih Dikasih cincin sakti aja deh. Nih. Cincin sakti. Kayak cincin eyang gua ini. Udah. Emang gue yang nyuri. Nih, kalau kamu pakai cincin ini, kamu bisa terlindungi dari apapun. Wah, benar Nyet nih. monyet, can macan semuanya terlindungi. Ya, nyet monyet, can macan semua terlindungi. Ayo aja. Ya udah sekarang masuk ke dalam, terus lu ambil petromak, lu kasih ke kita ya. Ngomong tuh gampang masuk ke dalam. Belok-beloknya kan banyak, belum ada perapatan dalam lampu merah. Denahnya mana? Udah buruan, kagak pakai denah. Cepet masuk. Kagak ada denah-denahan. Udah masuk sono, sono. Perasaan tadi kan ada denah, perasaan. Kagak ada. Masuk, masuk. Buruan ya. Ayo cepetan. Ini kebanyakan makan cabai amandel nih. Serem banget di sini. Aduh, mana lumutan lagi. Aladin. Din, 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 din. Maksudnya. Menggema. Ah, buset dah. Lampu Petromax yang kita minta. Mana? Masa dikasih tikus? Dah, ini mah lampu senter. Petromax. Petromak, Petromak. Lu pernah sekolah nggak sih, Din? Ya, elah malah dikasih inian. Buset dah. Petromax. Petromak Ada lah petromaknya, tapi keluarin gua dulu dari sini. Enak aja. Lampu Petromaxnya Lampunya dulu. Nggak mau, keluarin dulu. Aladin, Apa? beneran lu nggak mau ngasih Petromaknya? Nih, Buset dah. pokoknya keluarin dulu gua dari sini, baru gua kasih lampu petromaknya. Gue takut beneran lihat ular. Kayak kagak bisa aja ngeliat ular. Ya udah. Lagi nyari ularnya. Aladin, kalau lu nggak mau, lu kita tinggalin di sini. Kita kunci. Kunci deh sono. Ah, udah. Repot banget. Kunci aja nih. Ayo kita. tinggalin. Mampus lo. Yo, ayo Aisyah keluar. Ayo kita tinggalin Aisyah yuk. Ayo, ayo. Goodbye. Wah, gimana caranya nih? Kayaknya, Aladin. Din, hah? ngapain lo di situ? Gua mau keluar nggak bisa. Woi, toilet bukan di situ, keluar, woi. Gua bukan ngapain. Aduh, gua mau gosok-gosok aja ini cincin.